Таштыптағы культура тұрозындағы ұлғылар шөбінің шөлена тексе аймақтың аларының 109 жекізі шылысқан. Ол санды ротар пастары үлгідегілер аралысқанар. Базы ұлғы алжы болған Хазны думызның депутаты Надежда Максимова. Шылғыды таштып айманың экономика телезі, шоның тексе шұртазы прай ұнсұрық көдірілген. Халған жіпес жыл аразына еділ барған тоғыстың салтары еділген. Сағым құтысты таштып айма Хакасиядағы ең шақсы келіп шатқан үс аймақтың санында болпарған. Халған жышыларды аймақтың көп сұрғыларын түгіргі болысшалар республика үлгілері Хазына думазының депутаты. Надежда Максимовна ұпсаң Хакасия Государственная дума тоқшы. Вот педей көрізі по и здравоохранение, көпмемелік барған, и образование, в том числе по дошкольное образование, спорт хостров, стангары барған анимы, наверное, апрель-майда на стадион азынлар, то есть, ну вот, и ол иди пол спортшы. Улығылар шөбі аймақтың ұстық бастаны қады, бірай халық біргістерінді Хакастерін қайрылып қаларынжа көп тоғыз апарған. Аны сұлтанды, түрен тіліні басқада шонырдан сыққан ұлғанар үгіреншелер. Өн хайық айландырылған пыз шонының культуразын, кебір шөзіқтарын келедеріне. Шепу тоғыстарыны прайлы алырды, толдыры күсінің апаржын ұндай шоғыл. И сам, чтобы сонсорло бренда было, кичагалер писан бренда, хорошо, кирибалер. А по другим гостям был чуларжо, по их шел чулит кандерандер, чарм дидинде. А сорунов четырех шапир, у чулды четыре дидинде. Болхана алмын шутақжылары постың ағырсымның сұруларын көдіргенар. Арбытағы шон алды спортзал бідірірге болыс берірге базы шолыны ептеп саларға сұрынған. Мен андар югрангам 14 жыларды, ол школды пергатиде ремонт болар. Вот ол андық сұрулар. ДК ам бүтіршалғандар, ДК ам школа аварийна состояния. Писам школды, чтобы на оңдыйымы өкірудірге хади чоқтыпчалар, орыс тілімі материальный база, по современным методам обучения, компьютер написано почти. Чоула, асана, информатика урогында, парлы компьютер и директор да про компьютер. Прай халық бірігістері Хакас шоның шұртазын шақсыландырарына хозым идерге керек. Шылығыды таштып айманың 19-ші съезді аралызар елігі делегат табыл барған.